Муркаш районӗнче Платон Давыдова асӑнса йӑлана кӗнӗ волейбол турнирӗ иртрӗ. Унта республикӑри кӑна мар, кӳршӗ регионсенчи ушкӑнсем те хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин физкультура тата спорт министрӗ Михаил Богаратов та ҫитрӗ. Улттӑмӗш ҫул ҫак турнир волейболла выляма юратакансене пуҫтарать. Пӗтӗмпе кӑҫал мала тухассишӗн 12 ушкӑн тупӑшрӗ. Муркаша республикӑри тата Хусанти, Чулхулари, Йошкар-Олари спортсменсем ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту пуҫланиччен пухӑннисене сумлӑ хӑнасем ӑнӑҫу сунчӗҫ. Волейбол турнирӗ кӑҫал уйрӑмах хӗрӳ пулчӗ. Вӑйӑсем сывлӑх физкультурӑпа спорт комплексӗнче тата Муркашпа Орининри шкулсенче иртрӗҫ. Ҫивӗч тупӑшура кубока Хусанти райбыт ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Йошкар-Олари ушкӑн. Муркашсем виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Ҫак турнира Платон Давыдовӑн тӑванӗсем район администрацийӗ пулӑшнипе йӗркелесе янӑ. Платон Павлович ял хуҫалӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӑл ертсе пынӑ ударник хуҫалӑха ҫӗршывӗпех пӗлнӗ. Халӗ унӑн ячӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине ытларах ҫынна явӑҫтарма пулӑшать. Сӑмах май, Муркашра тӑтӑшах тӗрлӗ турнир иртет. Сывлӑха ҫирӗплетме тивӗҫлӗ майсем тӑвасси пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ район ертӳҫисем. Муркаш районӗнче физкультурӑпа спортпа туслӑ ҫынсем питӗ нумай. Тӗрлӗ соревнованисем тетӗпӗр. Район шайӗнче те пӗтӗмпе 60 ытла соревновани иртет пирӗн. Кунта йӗлтӗрпе чупассипе те, волейбол вылясси, бокс тата ытти хоккейный командӑсемпе ачасен командисем питӗ нумай. Ҫавӑн пекех юлашки вӑхӑтра футбол вылясси те пирӗн аталанса пырать. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ каласа парасшӑн, вырӑнти поселенисен тӗрлӗ соревнованисем кашни эрнерех ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунна ҫакна валли питӗ нумай тӑватпӑр юлашки ҫулсенче. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ шкулсенче ҫак программа, спорт залне юсасси программа вӗҫленсе пырать. Ун пек тата пӗчӗкрех шкулсенче тумалли пур, именно тӑватпӑр эпир ӑна. Вӗсем яланах спортзалсем уҫӑ. Ҫавӑн пекех Михаил Богаратов министр вырӑнти футбол ушкӑнӗпе тӗл пулчӗ. Вӑл ҫамрӑк спортсменсен ҫитӗнӗвӗсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли майсемпе кӑсӑкланчӗ. Ҫитес ҫул Муркашра футболла вылямалли ҫӗнӗ уй тума палӑртнӑ. Халӗ ҫак проект валли документсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ объекта тума республика хыснинчен 30 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Футболла вылямалли лаптӑк шкул ҫывӑхӗнче пулӗ. Унта ачасем те, ҫитӗннисем те пушӑ вӑхӑтне ытларах ирттерессе шансах тӑраҫҫӗ муркашсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Иван Макеев.